Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma alhimna marashida umurina wa a'idhna min syururi anfusina birahmatika ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Selamat pagi. Salam pertemuan dalam Hayati Quran, siri yang ke-470 bersama dengan saya Umar Aziz. Moga-moga pertemuan ini menjadikan kita beroleh sesuatu ibrah pengajaran, mendekatkan diri kita dengan Al-Quran dan menjadikan setiap daripada kita dapat menjadi Al-Quran panduan kehidupan insya-Allah. Lalu pada siri yang ke-470 daripada Hayati Quran ini, kita telah tiba pada muka surat 158, masih lagi pada surah yang ke-7 Al-A'raf, bermula daripada ayat yang ke-64. Ayat yang ke-64. Lalu mohon dia sebaik sahabat-sahabat untuk sama-sama kita perbetulkan dahulu niat kita. Moga-moga pertemuan kita adalah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'ai ila al-huda wa dalalati ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatih wa qurbih wa thawabih. Amin amin ya rabbal alamin. Ahlan kepada sahabat-sahabat semua yang berada di ruang komen. Terima kasih dan jazakillah khairah kathira kepada semua. Minta maaf saya tak dapat nak baca nama-nama di ruang komen sebab dia punya komen itu sangkut ataupun terhenti. Beberapa kali saya dah refresh namun masih lagi tersangkut ruang komen yang tidak bergerak. Namun saya harap suara saya adalah jelas, mudah-mudahan insya-Allah. Lalu jom kita perhatikan ayat yang ke-64 daripada surah yang ke-7 Al-A'raf. Lalu semalam kita telah baca berkenaan bagaimana Nabi Nuh alaihi salatu wassalam pada waktu itu menegur kaum dia. Dia kata kepada kaum dia, adakah kamu merasa hairan lalu kamu pilih untuk mendustakan hanya kerana risalah ini, peringatan ini datang daripada Allah melalui manusia. Kamu harapkan malaikat yang menjadi rasul, maka pada waktu itu kamu tak nak beriman. Itu ayat yang ke-63. Awa ajibtum, adakah kamu merasa ta'ajub? Fakadzabtum, lalu kamu mendustakan. Anja'akum zikrum min rabbikum, bahawa peringatan yang datang daripada Tuhan kamu itu ala rajulim minkum, melalui salah seorang daripada kamu. Padahal utusan itu tujuannya datang membawa apa? Liyunzirakum, memberi peringatan. Lalu apabila manusia itu mengambil peringatan, walitattaqu, beroleh takwa. Apabila manusia itu ada takwa, wala'allakum turhamun, pada waktu itu beroleh rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu pada ayat yang ke-64 Allah telah terangkan, dan kita dah baca sedikit ayat tersebut semalam. Maka Allah telah terangkan pada ayat yang ke-64 tentang apakah tindak balas dan penerimaan kaum Nabi Nuh terhadap Nabi Nuh. Adakah mereka terima dengan baik ataupun mereka tolak? Maka firman Allah Subhanahu wa ta'ala pada ayat yang ke-64, Al-Quran, laqad sarrahatis suratul karimah, surah yang mulia ini menjelaskan bi'anna mawqifahum, bahawa pendirian kaum Nabi Nuh kana qabiha, adalah sangat buruk. Walidha, dan pada waktu itu mereka telah menolak akan Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Mereka tak beriman. Padahal 950 tahun Nabi Nuh menyampaikan risalah.
mengajak mereka kepada Allah dengan penuh kasih sayang dan hikmah. Namun apakah jawapan pendirian kaum Nabi Nuh terhadap Nabi Nuh? Maka kadzabu, mereka mendustakan. Kadzaba yukadzibu takdzib, mendustakan. Mendusta ini lebih teruk daripada menolak. Menolak satu dah teruk, bersama dengan menolak mereka mendustakan. Ini adalah bohong. Engkau bukan Rasul, engkau bukan utusan Allah. Fakadzabu, mereka telah mendustakan. Mereka telah mendustakan seorang Nabi, iaitu Nabi Nuh, daripada kalangan mereka yang sebenarnya menginginkan kebaikan untuk mereka dan ingin membawa mereka kepada Allah dan juga pada waktu itu kepada syurga. Lalu mereka dustakan. Dan hari ini, orang-orang yang mana pada waktu itu dia menolak akan kebenaran, pada waktu itu dia menolak akan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, peringatan dan juga nasihat, sebenarnya pada waktu itu dia sendiri tidak sayang kepada dirinya. Sebenarnya peringatan ini adalah untuk kebaikan kita. Sebenarnya mengajak kepada Allah, bila ada orang ajak, orang tegur, sebenarnya untuk kebaikan diri kita. Lalu bila kita tolak, kita dustakan, sebenarnya kita sendiri tidak sayang kepada diri kita. Kita sendiri pada waktu itu tidak berlaku baik kepada diri kita. Maka firman Allah, fakadzabu, maka mereka telah mendustakan Nabi Nuh. Adakah lalu daripada sini kita belajar pada perkataan fakadzabu, bagaimana orang yang menolak kebenaran sebenarnya dia sendiri yang tidak inginkan untuk dirinya kebaikan. Orang yang menolak kebenaran sebenarnya hakikatnya dia sendiri tidak ingin untuk dirinya kebaikan. Sebab pada waktu itu kebenaran, perintah Allah, larangan Allah, pada waktu itu teguran-teguran daripada Allah sebenarnya untuk kebaikan kita, sebab kita adalah hamba. Kita ada peraturan ketika mana hidup di dunia. Lalu sebenarnya bila kita buat apa yang Allah suruh, kita buat peringatan yang kita diberikan, sebenarnya kita akan beroleh kebaikan, pahala, keredaan, ganjaran dan juga syurga. Namun apabila manusia itu dia menolak akan kebenaran, lalu orang yang menolak akan kebenaran, hakikatnya dia tidak inginkan untuk dirinya kebaikan. Sebab bila dia tolak teguran, dia tolak nasihat, sebenarnya dia sedang menempah kemurkaan Allah. Dia sedang menempah pada waktu itu akan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, azab Allah subhanahu wa ta'ala. Maka sebab itu bila orang tegur, bila adanya nasihat, pada waktu itu kita dengar dulu. Kita dengar dulu. Kita orang-orang yang mana berada dalam majlis ilmu, mudah-mudahan insya-Allah. Tapi kalaulah sesiapa pun bila dengar sesuatu pandangan, nasihat, teguran, dengar dulu. Dan pada waktu itu baru kita perhatikan. Jangan tanpa dengar kita dah tolak. Maka pada waktu itu kadang-kala sebenarnya kita yang tak nak kebaikan untuk diri kita. Lalu fakadzabu, mereka mendustakan. Kemudian firman Allah, bila mereka mendustakan Nabi Nuh, adakah pada waktu itu Nabi Nuh alaihi salatu wassalam menjadi hina? Tidak. Apabila mereka mendustakan Nabi Nuh, adakah Nabi Nuh dikira sebagai orang yang gagal? Tidak. Sebab itu firman Allah, fa'anjainahu, maka anjainahu, kami, iaitu kami Allah yang telah menyelamatkan, yang telah pada waktu itu memenangkan Nabi Nuh, wallazina ma'ahu, dan orang-orang yang beriman, ma'ahu, bersamanya, bersama Nabi Nuh, fil fulki, di dalam kapal. Lalu Allah selamatkan Nabi Nuh. Daripada sini kita belajar bahawa walaupun pada waktu itu dakwah para anbiya didustakan, walaupun pada waktu itu dakwah orang-orang yang mengajak kepada Allah pada waktu itu tidak dipedulikan, didustakan, ditolak, sebenarnya orang yang mengajak kepada Allah pada waktu itu tetap Allah akan selamatkan. Bukan kehinaan, tak dikira sebagai kegagalan. Lalu apabila manusia pada waktu itu mendustakan Rasul-Rasul Allah,
mendustakan pada waktu itu utusan-utusan Allah, maka Allah selamatkan mereka daripada perkataan fa'anjaynahu walladzina ma'ahu. Kita mendapat pengajaran yang kedua, apabila kita menolak sesuatu teguran, sesuatu nasihat, sesuatu yang mengajak kepada kebaikan, sebenarnya orang tu langsung tak rugi. Orang tu langsung tak rugi. Yang mengajak tu langsung tidak rugi. Sebab orang tersebut pada waktu itu Allah akan bantu dia. Allah akan selamatkan dia. Allah pada waktu itu akan muliakan dia. Seperti mana yang telah berlaku kepada para anbiya alaihimussalatu wassalam. Dan itulah keadaan Nabi. Bila orang Mekah pada waktu itu dustakan Nabi, nak bunuh Nabi, maka Allah beri kepada penduduk Madinah, dan penduduk Madinah terima. Maka penduduk Madinah Allah muliakan. Fa'anjaynahu walladzina ma'ahu, menjadi pengajaran yang kedua. Orang-orang yang mengajak kepada Allah, sebenarnya pada waktu itu apapun natijah daripada dakwah dia, sebenarnya dia tidak gagal. Sebenarnya tidak gagal. Sebenarnya pada waktu itu usahanya tak sia-sia. Allah bersama dengan dia. Allah bantu dia. Allah muliakan dia. Dan Allah akan selamatkan dia. Maka ini adalah pengajaran yang kedua yang kita boleh dapat. Lalu sebab itu bila kita mengajak manusia kepada Allah, apapun result dia, apapun natijahnya, sebenarnya Allah akan bantu kita. Sebab kita mengajak manusia kepada Allah. Kita buat kerja pada waktu itu yang merupakan kerja para anbiya, kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang yang mengajak pada Allah, Allah akan bantu dia. Tak ada istilah kegagalan buat orang yang mengajak kepada Allah. Tak ada istilah sia-sia usaha pada orang yang mengajak kepada Allah. Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, walaupun dalam tempoh 950 tahun, hanya 80 orang mengikut pandangan tafsir Al-Wasit, dan 90 lebih mengikut pandangan yang paling banyak, maka baginda tetap tak gagal. Usaha baginda 950 tahun tetap tak sia-sia. Fa'anjaynahu, Allah bersama dengan Nabi Nuh. Allah bantu Nabi Nuh. Allah pada waktu itu selamat Nabi Nuh. Walladzina ma'ahu, dan semua orang-orang yang bersama dengan Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Lalu dalam kita mengajak kepada Allah, maka walaupun pada waktu itu kita diajak result penting, keputusan penting, tetapi kalaulah Allah tak tunjukkan hasilnya, sebenarnya tak sia-sia usaha kita. Tidak gagal usaha kita. Jangan pada waktu itu kita lemah dan pada waktu itu kita putus asa. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, manakala orang-orang yang mendustakan Nabi Nuh, apakah keadaan mereka? Orang-orang yang mendustakan Nabi Nuh pada waktu itu, firman Allah, wa aghraqna allazina kazzabu biayatina. Wa terjemahannya adalah dan. Aghraqna terjemahannya adalah kami menenggelamkan. Allazina, orang-orang yang kazzabu, mereka mendustakan, biayatina, terhadap ayat-ayat kami. Lalu orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, kami tenggelamkan mereka. Sebab itu disebutkan di sini dalam tafsir Al-Wasit, disebutkan di sini, dan inilah cara Allah. Inilah cara Allah. Bila Allah dah datangkan nasihat, datangkan peringatan, datangkan teguran, apabila manusia pada waktu itu tolak, maka orang-orang yang berlaku baik, dia punya pengakhiran adalah baik. Orang-orang yang pada waktu itu mendustakan Allah dan utusan Allah, kalamullah, pengakhiran dia tetap akan teruk. Sama ada dia boleh nampak dekat dunia ataupun pasti di hari akhirat. Sebab itu disebutkan di sini, wahadihi sunnatullahi fi khalqih, dan itulah cara Allah. Orang yang berbuat baik, walaupun 950 tahun mereka pada waktu itu mungkin diejek, diganggu, disakiti, tetap pengakhiran mereka Allah akan muliakan mereka. Orang-orang yang mendustakan Allah, walaupun pada waktu itu mereka nampak mereka ada kedudukan dan sebagainya, tetapi tetap pengakhirannya wa aghraqna, firman Allah, kami benamkan mereka, kami tenggelamkan mereka, orang-orang yang mendustakan ayat kami. Lalu ini adalah pengajaran yang ketiga, bahawa apapun yang manusia buat, itulah pada waktu itu natijah dia akan nampak. Sama ada ketika mana penghujung usia dia, sama ada ketika mana sakaratul maut, sama ada ketika mana pada akhirat,
dia akan nampak. Kalaulah dia berbuat baik, faman ya'mal mithqala dzarrah, dia buat pada waktu itu walaupun sebesar zarrah khaira, kebaikan, yarah, dia akan nampak. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarra, kalaulah dia buat sebesar zarrah buruk, yarah, dia akan nampak. Lalu sebab itu daripada sini kita nampak wa aghraqna alladhina kadzabu biayatina, kami benamkan mereka. Kenapa? Kerana perbuatan mereka yang mendustakan ayat kami. Kemudian pada penghujung ayat 64 Allah terangkan bahawa mereka pada waktu itu mendustakan ayat kami bukan kerana pada waktu itu tak cukup jelas keterangan kami, bukan pada waktu itu kerana tak cukup bagus penerangan rasul-rasul kami. Lalu kenapakah manusia mendustakan ayat-ayat Allah? Firman Allah Subhanahu wa taala, mereka mendustakan ayat kami. Kenapa? Innahum kanu qauman amin. Sesungguhnya hum mereka, kanu adalah mereka, qauman satu golongan manusia, amin yang pada waktu itu buta. Innahum kanu qauman amin. Maka pada ayat yang ke-64 pada penghujung ayat Allah terangkan kepada kita sebab besar kenapa pada waktu itu manusia mendustakan ayat-ayat Allah. Wa aghraqna allazina kadzabu, mereka mendustakan ayat-ayat kami. Lalu apakah sebab besar manusia mendustakan ayat-ayat Allah? Apakah sebab besar pada waktu itu manusia tak nak menerima peringatan dan teguran daripada Allah? Maka sebabnya yang paling besar adalah innahum, sesungguhnya mereka adalah golongan yang amin, buta. Adakah kerana mereka buta mata? Adakah buta penglihatan? Tidak. Akan tetapi yang buta adalah hati mereka. Sebab itu kalaulah kita lihat pada suratul anbiya, kita lihat pada suratul hajj, pada suratul hajj muka surat 337. Suratul hajj ni surah yang ke-22, muka surat 337, ayat yang ke-44. Lalu ayat yang ke-44, 46, minta maaf, muka surat 337, surah yang ke-22, pada ayat yang ke-46. Maka Allah terangkan, afalam yasiru, maka adakah mereka orang-orang Quraisy tak pergi berjalan fil ardi, di muka bumi, lalu tengok apa yang berlaku kepada umat-umat yang terdahulu. Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, supaya menjadi bagi mereka hati-hati mereka, hati yang boleh berfikir. Aw azan, dan mereka beroleh telinga, yasma'una biha, yang boleh mendengar akan kebenaran. Maka Allah tegaskan, fa innaha, maka sesungguhnya mereka ini menolak kebenaran, la ta'mal absar, bukan kerana hati mereka buta, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur, dan akan tetapi butanya hati-hati yang terletak, yang terdapat di dalam dada-dada mereka. Lalu sama juga macam ayat yang ke-64 daripada surah Al-A'raf, Allah terangkan kenapa mereka mendustakan ayat Allah. Padahal cukup lama Nabi Nuh mengajak mereka kepada Allah, 950 tahun. Maka firman Allah, sebab yang paling besar kenapa manusia mendustakan ayat Allah, menolak peringatan daripada Allah, dan ini adalah pengajaran yang keempat, innahum kanu qauman amin, kerana mereka buta. Tapi bukan buta mata, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur, butanya mata hati mereka. Hati mereka tak nak melihat kebenaran. Hati mereka pada waktu itu tertutup daripada kebenaran. Maka inilah ayat yang ke-64 yang menunjukkan kepada kita berakhirnya kisah Nabi Nuh pada pada surah ini. Seterusnya Allah menceritakan pada ayat yang ke-65 kisah Nabi dan juga kaum yang berikut. InsyaAllah kita akan sambung esok. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang melapangkan masa bersama pada pagi ini. Kalaulah ada manfaat, jangan lupa untuk bantu share, kongsi dan juga sebar luas.
Moga-moga lebih ramai yang beroleh manfaat insya-Allah. Kita jumpa petang nanti insya-Allah. Kejap lagi tak ada peperangan Rasulullah sebab saya ada appointment. Lalu kejap lagi tak ada peperangan Rasulullah, saya akan maklumkan juga. Lalu kita jumpa petang nanti dalam program Hamba Ilahi, pengajian kita Al-Azkar Imam Nawawi rahimahullahu taala jam 6 petang nanti insya-Allah. Mudah-mudahan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.